Bir başka faktör, yine horlama ve uyku apnesiyle alakalı. Daha önce geçirmiş burun ameliyatı var hastamızın. Yapılan tetkiklerde uyku testine göre ağır uyku apnesi var. CPAP cihazı verilmiş. Hastamızın geliş nedeni ben cihazı yeterli ve yeteri kadar kullanamıyorum şeklinde alternatif tedavi arıyor. Şimdi bu hastamızda baktığımızda da şöyle bir sorun var. Burnunda sorun yok. Genizinde, küçük dilinde ve damak yapısında bir sorun yok. Dil kökü problemli. Ancak morfolojik olarak sıkıntı var. Şöyle gel bak yandan. Hastamızın yüzü gözükmesin diye böyle yandan alıyorum. Bakın hyoid mesafesi çok kısa, alt çenesi geride. Yani morfolojik olarak alt çenesinin küçük olmasından kaynaklanan bir sorun.